Tini tangsalo Ambassa Municipal Council ni chongmaribo kai thamajuk thayo batainai ti pramotha. Ambassa Municipal Council ni ward number 3, 4, 5 ward batainai rok tini nomination rekha. 3 number ward o batainai bukhujuk seba koloi 4 number ward o batainai takuk Onimesh Debbarma tei 15 number ward o ti pramotha nenge batainai ringkumok. Tini Ambassa hatini simi Dolobarini Ambassa bukhaste phani haba nok jora kaisa lahar himbotokni bisingtui rally khayei Ambassa bukhaste phayak chuni thani o kai thamajuk thani nomination rilaikha ti pramothani batainai rok. Nukha 3 number ward chini Paulia Bostini bukujuk chini sebakoloi bornok bonok nainai di bobo mukhang kesung jak tamong ke jengabno te bo masung sari lainai 4 number ward Santipara ajaga sini tapok Onimesh Debbarma bobo haina selaka ama siglako engkai asa tongosung kaisa tongosung 15 number ward Johor Nagoro Ringkumok bono bahai sung belai keno kesang nugo kaham nugo bahai keno jeng beskang ni sal sini tabuk je election participate kelanya thang taniwo ang jokto lukurok ni thaniwo borok ni indui koina ni thango saidi jeng borok no kebang budrihui jeng bono keplai kelainai borok tamno jeng oja keplai kelaimeno ortho bubagrani nok tuino jeng kumani kelainai jeng oja go borok tamno keplai kelaimeno ortho oja gani je leading part of nai borok ni keplai nai borok tamno jeng keplai kelaimeni ortho chini ikrado pani hansana sinte bo hamjak mani kelainai abun bagai chini bubagrani hamjak mungno tui dai chini odo pani hansano tui jeng ojaga Ambassa wo 3ta jaga je participate kelainani thang tongo a jaga wo norok borok jotono tini je news channel ni bisingtui nai tongnai rok no bang kasarnai borok no faidi jeng support kelailaiana.